Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, mizerikórdia mak loke ema nia neon hodi evita violénsia no vingansa. Domingu Divina Mizerikórdia sai loron espesiál, bainhira kreda loke fuan hodi simu grasa abundánsia husi Jesus nia fuan ne'ebé mizerikórdia. Tinan ne'e selebrasaun Divina Mizerikórdia ho tema Identidade Kreda nian mak sai Uma Mizerikórdia. Iha omilia, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, mizerikórdia loke ema nia neon no halo ema bele komprende katak halo violénsia no iha vingansa mak sei la iha sentidu. Tanba mizerikórdia loke ema nia neon atu komprende. Iha Maromak nia espera ba ita-nia ezisténsia pesoál. Ida-ne'e malu potensiál halo ita mós bele komprende katak violénsia, rankór, vingansa la iha sentidu ida tanba primeira vítima mak sé? Ema ida ne'ebé moris husi sentimentu. Ne'e atu dehan ba ita katak, dala barak ita dehan, perdaun ne'e loos duni fasil, maibé iha situasaun ida-ne'e ohin, ha'u-nia maluk dala barak labele perdua. Ne'e, agora, Maromak nia oin mak ami halo justisa. Maibé ita iha esperiénsia ita koko. Wainhira ita haree, wainhira ita hirus nia, ita hanoin aat ba nia, ita odi nia. Primeira vítima sé? Hanoin ita bele odi nia kain. Tanba sá? Kuandu ita odi ema, maski ita hasoru ema, kuandu ita haree ema, ha'u mós ita la, toba mós la, tanba sá? Kuandu ita haree ema, seguru. Ne'e mak dehan, mizerikórdia tenke hahú husi laran. Se lae, tanba ida-ne'e. Ita hanoin katak odi nia, nia mak cakap na ita odi nia, ita odi nia baibain ida, ita mak. Ita mak tenke, ita tensaun aumenta, ita. Tanba mak dehan, mizerikórdia halo ita mós bele komprende katak violénsia, rankór, vingansa la iha sentidu ida, tanba primeira vítima mak ema ida ne'ebé moris husi sentimentu. Ne'e lalika halo esplikasaun barak, tanba ita hotu, nu'udar ema moris ita iha laran. Ho sinseridade, onestidade. Selebrasaun Misa Jesus Divina Mizerikórdia ne'e realiza iha Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora, iha ne'ebé prezide husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, akompaña mós husi Padre Parókia Becora, no partisipa iha selebrasaun ne'e husi membru governu balun no reprezentante husi dioseze tolu no mós sarani sira. Rekorda katak molok selebrasaun Misa ba Jesus Divina Mizerikórdia iha loron sábadu ne'e, sarani sira hala'o novena loron dasiak no prosisaun husi Na'in Feto Lecidere ba to'o iha Parókia Sagrado Coração de Jesus Becora. Ekipa kobertura, GMN.